Como algunos saben, no soy mucho de coleccionar figuras del UCM, pero la verdad no pude resistirme al Moon Knight de la serie de Disney Plus. Esta bonita figura tiene como base un color blanco grisáceo con algunos toques en color dorado y plateado. Sin duda lo que más me gusta de esta pieza es el increíble detalle que tiene en todo el cuerpo. Por ejemplo, el esculpido de los vendajes, el grabado de las piernas, las lunas de rodillas, codos, cinturón y pecho, y una cabeza también con mucho detalle tanto en el rostro como en la capucha. Como accesorios incluye un cambio de manos a puño cerrado y un par de los icónicos dardos crecientes de Moon Knight. Un detalle que también había leído es que los brazos se zafaban con facilidad y también la cabeza. Apenas la moví ligeramente hacia arriba y se zafó. Nada grave si lo tendrás posado fijamente. ¿Y a ustedes qué les pareció esta pieza, amigos? Yo solo espero el momento de ver a estos tres juntos